Konon katanya, siapapun yang pernah memelihara 5 jenis kucing ini pasti merasakan energi berbeda dari mereka. Kucing oranye, pembawa rezeki. Bulu emasnya sering dianggap sebagai simbol kekayaan. Dari dulu, kucing oranye diyakini sebagai perbendaharaan berjalan. Memeliharanya sama seperti menyimpan pundi-pundi rezeki kecil di rumah. Kucing putih, penarik keberuntungan. Kucing berbulu putih dipercaya bisa menyerap energi baik. Semakin lama kamu merawatnya, hidup terasa lebih nyaman dan penuh keberuntungan. Tak heran banyak orang percaya kucing putih sebagai lambang kehidupan.